Samuel khatna bung 28. Huan hichi ahong hi a, huailaiin Philistia miten a sepaihte uh Israel mite sual dinga dou dingin a kaikhawm uh. Akisin David kiangah, "Nang leh na mite kei toh gal dou dia na hong kuan ngeingei ding uh ahi, chih theiin," a chi hi. Davidin Akis kiangah, "Awle, na sikhain bang ahih thei na chih, chih bang ahih thei a chih na thei ding," a chi hi. Akisin David kiangah, "A hoih ve, kei hon vengpa dingin ka hon bawl den ding," a chi hi. Saulin dawisiam a dong. Samuel a sita a, Israel mi tengtengin a kah ua, amah khua mah Ramah ah a vui uhi. Saulin dawi aisan siamzawlte leh dawisiamte gam apan a delhkhe khin hi. Philistia mite a kaikhawm ua, Sunem ah panmun a khoh uh. Saulin Israel mi tengteng a kaikhawm a, Gilboa ah panmun a khoh sam hi. Saulin Philistia sepaihte a muh takin a lau a, a lungsim a ling tonton maimah hi. Saulin Toupa a dotin leng Toupan mang hiam, Urim hiam, zawlnei hiam in leng a dawng himhim kei hi. Saulin a sikha kiangah, "Dawi aisan siam zawlnei numei kiangah hohin ka dot ding hon zonkhiaksak un," a chi hi. A sikhaten a kiangah, "Ngaiin, Endor ah dawi aisan siam numei a om ei ve," a chi uhi. Saul a kibawl lamdang a, puan dang a silh a, amah leh midang nih toh zanin numei kiangah a va tung uhi. "Dawi aisanna in ai hon sansak inla, na kiangah a min ka gen peuhmah hon sapsakin," a chi hi. Numeiin a kiangah, "Ngaiin, Saul thilhih na thei a, a gama dawi aisan siam leh dawisiamte a hihmang khinta a, bangziaka ka sihna dia ka hinna thang kamkhum dia kisa na hia?" a chi hi. Saulin, "Toupa min louin, Toupa a hin bangin ka gen ahi, hiai thil ziakin ka tungah gawtna a tung kei ding, na tungah gawtna a tung kei ding," chiin a kiangah a kichiam hi. Numeiin, "Kua ka hon sapsak dia?" a chi hi. Aman, "Samuel hon sapkhiaksakin," a chi hi. Numeiin Samuel a muh leh ngaihtakin a kikou a, Saul kiangah, "Bangziaka hon khem, Saul lah na hi ngala?" a chi hi. Kumpipan a kiangah, "Lau ken, banga na muh?" a chi hi. Numeiin Saul kiangah, "Lei apan Pathian hong pawtkhia ka mu, pathiante hong pawtkhia ka mu," a chi hi. A kiangah, "Bangchibang ahia?" a chi hi. Aman, "Putekpi a hong pawt a, puanak tual a silh," a chi hi. Saulin Samuel ahi chih a thei a, a maiah leisiin a kun hi. Samuelin Saul kiangah, "Bangziaka hihbuaia hon samkhia na hia?" a chi hi. Saulin a dawnga, "Ka lung a zing mahmah a, ahi, Philistia miten a hon dou a, Pathianin lah a hon lehngatsan a, zawlnei hiam mang hiamin leng lah a hon dawng himhim kei hi. Huaiziakin ka hih ding hon hilh dingin ka hon sam ahi," a chi hi. Samuelin, "Huchia Toupa hon lehngatsanin na melma a hong hita chih thei gige kawma bangziaka thu hon dong? Kei hon zanga a gen bangin Toupan na tunga a hih ahi ta ve. Toupan na khut apan gam a hon sut a, na invengpa David a peta hi. Toupa thu na man louh ziak leh Amalekte tunga a heh mahmah dungzuia na tangtun louh ziakin tuin na tungah hiai thil a hihta hi. Huailou leng Toupan nang leh Israel leng Philistia mite khutah a hon pe dia, zingchiangin nang leh na tapate ka kiangah a hong om ding uh. Toupan Israel sepaihte leng Philistia mite khutah a pe ding," a chi hi. Huchiin Samuel thugen ziakin Saul a lau mahmah a, leiah a phuk vialvual maimah hi. Tha leh zung himhim a nei kei, nitum leh zankhua a an nelou ahi ngala. Saul kiangah numeinu a hoh a, a dah mahmah chih a thei hi. A kiangah, "Ngaiin, na sikhanun na gen ka thei taksang a, sih leh sih a ka hi, ka kianga na thugente ka zui hi. Huaiziakin nang leh na sikhanu thu taksang samin, an tawmchik bek ka hon lui dia. Huchiin na pai chianga na hatna na neih theihna dingin ne in," a chi hi. Himahleh a ut kei a, "Ka ne kei ding," a chi hi. Himahleh a sikhaten numei toh a sawl teitei ua, a thu uh a mangta hi. Lei apan a thou a, lupna a tuta hi. Numeiin a inn ah bawngnou vak thau a nei a, a gou zok a, tangbuang a la a, a mek a silngou sohlouh tanghou a bawl hi. Saul leh a sikhaten ma ah a lui a, a ne ta uh, huchiin a thou ua, huai zanin a pai ta uhi.